fundi framhaldið og þá að fulltrúa sjálfstæðisflokksins óska eftir því að gera grein fyrir bókun sinni undir fyrsta dagskrána. Gjörðu svo vel. Forseti, borgarfulltrúar, ég les hérna bókun ekki D-lista, heldur borgarfulltrúar sjálfstæðisflokks. Hér koma fyrstu tölur. Það annað árið sem meirihluti besta flokks, þetta annað árið sem meirihluti besta flokks og Samfylkingar hefur haft tækifæri til að setja alfarið mark sitt á borgarreksturinn. Og annað árið í röð taprekstur í borginni sem gefur til kynna aðhald í rekstri sé ófullnægjandi. Kjörtímabil núverandi meirihluta hefur einkennst af því að kerfið hefur vaxið á kostnað borgarbúa í formi skatta og gjaldskrárhækkana. Samanlögð neðsta niðurstaða áranna 2011-2012 í aðhluta borgarinnar, aðhluta ársreiknings, er neikvæð 2,8 milljarða. En samanlögð rekstra niðurstaða tveggja ára þar á undan þegar fyrirvændi meirihluti var við stjórn var jákvæð 4,7 milljarða. Lítið hefur verið hagrætt í kerfinu, þurft að móti eykst kostnaður en rekstrargjöld aukast. Ekki sjást merkjum átak í hagræðingu sem meirihlutinn stemdi að við upp að kjörtímabilsins. Hins vegar hefur meirihlutinn hækkað skatta og gjöld en skattheimta var 2,1 milljarði hærri árið 2012 en upphaflegar fjárhagsáætlun gerði ráð fyrir. Það er auðvelt að stjórna með því að taka fé af fjölskyldum og fyrirtækjum í borginni, skynsamlegra, sanngjarnara og farsælla ef þó verið að nýta það svigrúm til að hagræða í kerfinu og auðvelt almenningi að takast á við erfiða tíma. Þá hefur borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins lokið við það að gera grein fyrir bókun undir fyrsta dagskrálið. Þá liggur ekki fleira fyrir þessum fundi og ég segi honum slitið 16.09. Ég segi takk fyrir og góða ferð og takk fyrir að kjósa Reykjavík. Meira rokk í Reykjavík.